Tapno matulungan dagiti mannalon ni DAR Cordillera may sa programa ti Department of Agrarian Reform ti panangipaay iti farm machineries and equipment kadagiti kwalipikado a farmers organization. Idiay Kalinga, ribo-ribo a mannalon ti manamnama alumag-anti panagtalonda babaan iti naiwaras nga FME. Detalye iti report ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Nasurok 5,000 na magasuta corn ken rice farmers manipod Pinokpok, Kalinga ken Tabuk City. Dagiti manamnama nga agnumar iti farm machineries nga impaay ti Department of Agrarian Reform Cordillera kadagiti dua nga Agrarian Reform Beneficiary Organizations. May sa ti Kabarwan Multipurpose Cooperative kadagiti benepisyaryo a nakaala iti maysa a unit ti 4-wheel tractor. Sigon kadagiti miyembro, dakkel a tulong daytoy kadakwada nang runa tag serbi daytoy kas income generative project ti kooperatiba. Pagmayatan nagamin no apay nga co-op nga ikat malaklaka nga iti naganan iti rate na compare mo iti private. Isu di jay isu nga napinpintas piman no may kan iti kooperatiba nga kasla iti Kabarwan co-op. Dakkel met ti panagyaman ti Dugpa Cooperative ti panakairaman da kas benepisyaryo nang runa ta kaadwan kadagiti umili ti Dugpa Pinokpok ket mannalon. Babaan iti naawat da amay sa unit ti 4-wheel tractor ken paddy crawler ket makatulong tapno maksayan ti gastos dagiti mannalon. Gapo iti daytoy in panamnama ti kooperatiba ti panang taripato da nga umno kadagiti kagawaan a naawat da. Thank you. Pasalamat kami iti DAR. Dakil dito nga dakil dito nga tulong iti Dugpa, especially the farmers. Dito machineries nga dito mo. Namnamaan met ti DAR ang makatulong dagiti impaimada a makinarya kadagiti mannalon tapno mapaduras pay ti produksyon ken birok dagiti umili idiay Kalinga. Always coordination, may coordination kami sa DA, coordination kami sa CDA, kaya hindi po madodoble ang beneficiaries. At saka may mga criteria din ang DAR para ma-qualified as ARBOS. Tapno makapagnumar kadagiti FME, naska na mairehistro ti maysa nga arbo iti ahensya. Adaan iti miyembro ken sumurot kadagiti pagalagadan nga ipaay ti ahensya sakdan iti pannakaaramat, maintenance ken monitoring. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.